Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Baik, apa kabar sahabat-sahabat sidang pendengar sekalian? Saya mengambil apa yang panggil replika Kaabah ini sebagai satu alat BBM, bahan mengajar saya hari ini, untuk menerangkan tentang cara untuk kita mengenali diri manusia. Baik, bagi anda yang sudah pernah pergi ke Mekah ataupun belum pernah pergi tapi pernah melihat replika Kaabah ini, di sini adalah pintu Kaabah, pintu Kaabah. Dan ketika seseorang itu tawaf berpusing, di sebelah sini dia akan menemui Hijr Ismail. Hijr Ismail dan mana makam Ibrahim ada di sebelah sini. Hijr Ismail dan pancuran emas di mana ya? Di sini juga pancuran emas. Jadi begini ceritanya, kalau kita melihat Ka'bah ini hanya dari satu sisi, katakanlah anda berdiri di sini, anda melihat Ka'bah, jadi anda akan melihat hanya dari satu sisi saja. Dan anda tidak mengetahui di sebelah sini adanya Hijr Ismail, adanya makam Ibrahim. Makam Ibrahim itu sebenarnya bukan kubur Nabi Ibrahim, tapi makam itu tempat Nabi Ibrahim berpijak, makam tempat dia berpijak. Dan untuk naik, untuk pergi mana tu kaki. Dulu saya makam-makam itu kubur juga, sebab ejaannya sama makam dengan makbarah. Jadi kalau kita berpusing lagi, kita akan melihat macam tu rupanya Kaabah. Dia ada Hijr Ismail, ada semen sebenarnya di sini dan boleh duduk dalam tu solat. Alhamdulillah, siapa yang boleh masuk dalam tu lah, berasak-asak. Dan di sini kalau tak salah saya kosong, tak ada apa-apa. Sini pandangan dia. Dan di belakang kita tengok juga ada Hajarul Aswad, tempat untuk dicium Hajarul Aswad sini. Jadi kalau kita berdiri di satu sisi, kita melihat hanya satu sisi saja. Adalah tidak adil kita bercerita pada orang, Kaabah tu gitu je. Jadi seolah-olah satu cerita orang memandang, orang memegang, orang buta pegang seekor gajah, dia pegang ekor dia. Macam ni gajah. Macam ni gajah. Yang ni pegang ekor, yang tu pegang kaki, yang ni pegang belalai, yang tu pegang telinga. Jadi kalau gajah tu mesti dilihat secara keseluruhan, baru kita boleh kenal apa itu gajah. Kaabah begitu juga. Kita kena tengok sekelilingnya, baru kita boleh tengok kenal apa itu Kaabah sebenarnya bentuknya. Dan kalau boleh kita boleh masuk ke dalam tu, lagilah kita boleh kenal dalamnya lagi, luarnya, dalamnya, kalau boleh masuk ke dalam Jadi begitulah sebenarnya cara kita nak mengenali diri manusia. Tak boleh, tak cukup kita hanya menggunakan satu disiplin ilmu saja. Okey, saya nak kenal manusia ni hanya menggunakan ilmu biologi. Itu ilmu jantina, laki-laki dan perempuan. Laki-laki ni begini, perempuan ni begini. Tak cukup. Kita kena mengambil ilmu-ilmu lain lagi. Baik, apakah ada antara ilmu lain selain daripada ilmu biologi? Katakanlah ini ilmu biologi, nak kenal tentang seorang manusia. Sebelah sini kita kenali manusia tentang ilmu tentang manusia dari ilmu dia punya fingerprintnya. Ilmu fingerprint ini sudah dibuat kajian. Salah seorang profesor di Indonesia telah melanjutkan pelajaran ke USA. Beliau sebelum itu telah membuat satu buku yang tajuk dia sidik jari. Sidik jari. Jadi daripada jari, hujung-hujung jari ini, kita boleh melihat apakah sifat orang ini, apakah itu banyak logiknya atau banyak feelingnya. Bukan meramal masa depan, karena dalam surah Al-Luqman ayat 35 Tuhan berfirman, Inna indallahil ilmu sa'ah, sesungguhnya Allah lah yang mengetahui bilakah akan tibanya hari kiamat. Dan lagi ayat yang seterusnya, ayat yang sama ini, Tuhan menyatakan dia yang tahu bilakah kiamat, apakah yang akan berlaku besok hari, apakah yang ada dalam kandungan seorang ibu, apakah yang ada. Maksudnya manusia itu siapakah dia nanti ketika dia lahir nanti, apakah dia di Perdana Menteri, apakah di manakah manusia akan meninggal dunia, apakah manusia akan buat besok hari. Tidak ada siapa pun yang mengetahui apakah yang akan berlaku besok hari. Jadi ilmu fingerprint ini bukan ilmu meramal masa depan, tapi ilmu melihat watak manusia berdasarkan kepada kajian yang dibuat terhadap ribuan manusia. Okey, ilmu biologi, ilmu fingerprint, kemudian ada lagi ilmu lain lagi.
ilmu tentang tarikh lahir. Seseorang itu dilahirkan pada tarikh tertentu berdasarkan kajian, bukan ramalan, berdasarkan kajian. Orang yang nombor 2 ini, anda akan tengok biasanya dia orang memiliki suara yang bagus, pandai berkomunikasi, biasanya menjadi qari'ah, menjadi penceramah, menjadi pendakwah. Dia orang-orang yang dominan dengan suara. Itu bukan ramal masa depan, tapi tengoklah nanti apa yang sudah berlaku pada ribuan manusia. Dan orang-orang nombor 4 itu adalah orang-orang yang suka plan, suka pada ilmu, cintakan ilmu, seorang penjelajah ilmu, suka mencari ilmu dan suka berbagi ilmu. Itu yang sudah berlaku dulu-dulu lagi. Okey, itu ilmu tentang tarikh lahir. Orang salah faham, dia kata sebab kita belajar. Cubalah anda belajar ilmu ini sebab ilmu tu banyak, luas sangat, dan kita boleh kenali manusia lagi dari segi grafologinya, tulisannya. Ini pun sama juga. Ada orang tak tahu, dia pakai hentam je. Oh, tulisan itu boleh meramalkan orang ni begini. Bukan meramalkan, tapi berdasarkan kajian. Orang yang tulisan dia sengit ke kanan itu adalah orang yang extrovert, orang yang suka berkawan dengan orang. Okay? Orang yang sengit ke kiri itu orang yang suka menyendiri, introvert. Dan orang yang tegak tulisan itu adalah orang yang logiknya, mungkin logiknya lebih tinggi daripada feelingnya. Dan orang yang huruf A itu terbuka, itu biasanya ada orang yang banyak cakap. Walaupun A itu sebenarnya tertutup, tapi dia asal menulis dia secara unconscious mind akan terbuka. Jadi dari segi itu, dari segi ini, dan pelajari, mungkin ada lebih banyak lagi sudut pandang kita terhadap manusia itu. Kata ulama, man arafa nafsahu arafa rabbah. Siapa yang sudah mengenali diri dia akan kenali siapakah Tuhannya. Ini kata ulama atau kata hadis Nabi. Kalau saya ini kata kalam ulama ini, man arafa nafsahu arafa rabbah. Jadi sudahkah anda mempelajari ilmu-ilmu tentang nak kenal diri manusia ini? Kerana hidup kita ini singkat, dan bagaimana kita nak berdepan dengan orang yang feeling dan orang-orang yang logik tinggi ini. Dalam mendidik anak, anak-anak yang siapa yang memiliki anak-anak yang logiknya tinggi, banyak logiknya, itu dianjurkan ignore, biarkan dia. Jangan kita pandu dia, jangan kita anak-anak itu tak suka dibandingkan orang lain, tapi dia suka cabaran dan di-ignore. Mana tengok je. Kalau dia mandi di kolam tu, tengok je. Jangan atur-atur dia tak suka diatur. Tapi boleh menasihatkan, jangan main dalam depan tu lagi situ airnya lebih dalam tu bahaya. Membimbingnya tidak masalah. Bila kita dah tahu ilmu ini, oh orang tu begitu, jadi caranya begini. Jadi banyaknya ilmu dan kita hidup ni singkat. Cuma dalam tempoh mungkin 40 tahun, mungkin 50 tahun, mungkin 60 tahun, dan ilmu tu banyak sangat. Wa ma utitu minal ilmi illa qalila, dan tidaklah aku berikan pada kamu hai manusia ilmu kecuali sedikit sangat. Jadi bila sedikit sangat telah bagi itu, kalau kita tak ambil semua itu pun lagi sedikit yang kita ada. Okay, mungkin tuan-tuan dah tahu ilmu tasawuf, ilmu tauhid, ilmu fiqh, dah tahu dah. Tapi ilmu-ilmu ini juga perlu kita ambil tahu, perlu kita ambil maklum supaya kita lebih mengenali orang-orang yang berada di sekitar kita, terutamanya yang dekat dengan kita, yang dipanggil significant other. Itu orang-orang yang sangat penting dalam hidup kita ini. Itu seperti pasangan kita, anak-anak isteri kita, suami kita, dan sebagai cikgu kita nak tahu anak murid kita ini. Dan saya telah mengaplikasi, transfer ilmu-ilmu ini, ilmu cap jari, ilmu telah ini, setelah transfer dalam ilmu Excel dan telah dipindahkan ke dalam sebuah aplikasi di telefon ini. Di telefon ini, jadi saya seronok sekali kerana dengan aplikasi ini saya tengok anak murid ini, saya tengok dia punya data dia, saya sudah boleh membaca dia punya profil diri dia. Oh, dia lahir pada saya sekarang nombor 4. Dia ni sangat mencintai ilmu hari ni. Oh, ini nombor 2 ini sangat hebat dalam bab suara ni. Ini orang nombor 5, sangat kuat keinginan dia ini. Jadi kita bimbing dia. Bukan kita kata tengok tai lahir ni, oh ni huduhnya sini dia ni, tai lahir ni jeleknya di sini dia ni. Itu bukan part kita itu. Kita melihat yang mana untuk motivasi diri dia, yang mana yang untuk kita boleh pandu dia. Anda beruntung orang-orang yang bertemu dengan kita yang ada ilmu seperti ini, kita boleh pandu dia. Dan kita dulu waktu kita derjana 12 tahun, kita tak tahu apa-apa tentang benda. Tidak ada siapa pun yang membimbing, memandu diri kita. Kerana guru-guru kita juga dulu pun tidak mempelajari ilmu-ilmu seperti ini. Dan kita
bertemu dengan ilmu ini. Ada lagi ilmu namanya hipnosis, ada lagi ilmu namanya NLP, apa lagi ilmu, banyak cabang ilmu ya. Ada lagi yang dipanggil ilmu self talk, self talk bercakap dengan diri sendiri. Itu sangat besar sekali manfaatnya. Itu semua itu ilmu-ilmu yang diadaptasi daripada ilmu asas juga. Bercakap dengan diri sendiri. Kita kalau sembahyang kan kita bercakap dengan diri sendiri kan. Rabbi firli wahai Tuhanku, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillah Rabbil Alamin. Kita juga bercakap dengan Tuhan, kita juga bercakap dengan diri sendiri. Ya Allah, aku banyak dosa, ya Allah. Itu ilmu itu dikembangkan lagi ya. Sehingga kita bila menghadapi kesusahan, kita bercakap dengan diri sendiri, wahai diriku, aku sayang pada diriku sendiri. Aku melihat diriku yang ceria itu, aku melihat diriku yang bahagia itu. Kemanakah aku selama ini? Aku ingin kembali, aku ingin disayangi. Itu dinamanya self-talk ataupun juga hipnosis. Dia boleh dinamakan dengan macam-macam nama lah. Tapi ilmu itu pokoknya sangat bermanfaat bila digunakan pada keadaan-keadaan tertentu. So, kita perlu ada semua senjata itulah. Kita perlu ada keris, kita perlu ada pedang, kita perlu ada pistol, kita perlu ada machine gun. Kita lengkapkan diri kita dulu kalau nak berperang lah. Ada satu masa kita perlu pegang pisau, satu masa kita perlu pegang machine gun. Jadi cikgu, satu masa kita perlu melihat pada cap jari, satu masa kita perlu lihat pada grafologi, satu masa kita perlu lihat kepada tarikh lahir. Jauh cikgu, anak saya tak datang sekolah lah. Tak tahu kenapa degil sangat, sudah suruh pergi dah melawan tomboknya dinding. Tengok cap jari kan tak boleh, jauh. Okey, cuba saya tengok dia punya tarikh lahir dia ni. Oh, menurut tarikh lahir dia ni, biasanya orang-orang yang sebelum ni lah dia memiliki keinginan yang kuat. Orang nombor 5 ni biasanya agak degil sikit. Cumanya degilnya itu ke arah yang tak baik. Jadi sekarang kita nak pandu dia. Oh, betul lah. Kerana saya sendiri berdepan dengan anak murid saya dan juga Cikgu Isa, rakan-rakan saya bertemu dengan anak murid yang tak nak pergi sekolah itu, biasanya orang nombor 5 yang degil. Kerana menurut guru kita, orang nombor 5 ni dia ada keinginan sangat kuat, sama ada dia akan jadi baik betul ataupun jadi jahat, sama ada menjadi alim ataupun jadi penghuni bukan penghuni neraka, penghuni penjara. Jadi dia tidak ada panduan hidup dia. Jadi ada masa tertentu kita boleh guna ilmu ini. Dan saya sudah melihat ilmu itu tidak ada salahnya ya. Sudah, kita ada background agama, kita hanya menjadikan itu sebagai satu panduan. Macam kita nak pergi mana-mana, kita pakai Waze. Kita tengok kita akan sampai di tempat tujuan di Shah Alam pada pukul 9.10 minit. Ikut jalan ini, jadi kita ikut dia. Betul tu kita sampai 10 minit, pukul 9.10 minit. Tak juga, kadang-kadang 9.12, kadang-kadang 9.15, kadang-kadang awas sedikit. Biasanya tidak awas sedikit lah. Kerana dia memberi jangkaan berdasarkan kepada fakta-fakta berapa banyak kereta yang ada di jalan. Ini Waze, dia tengok daripada satelit. Oh, banyak kereta, jadi kamu akan sampai sekian-sekian. Jadi begitulah ilmu-ilmu ini ya. Dia tidaklah confirm mesti begitu. Jadi itu sebagai panduan sahaja. Jadi tidak adil kita lihat orang tu dari segi ilmu cap jari semata-mata. Saya ada ilmu cap jari ni, gini. Tak boleh. Kena combine dengan ilmu lain. Kena combine dengan ilmu lain. Barulah sempurna. Sempurna kita melihat satu Kaabah itu, baru sempurna kita melihat seorang manusia itu. Jadi cikgu-cikgu yang masih rasa ada keinginan untuk belajar, teruslah menimba ilmu. Semoga anda menjadi manusia yang luar biasa. Karena orang luar biasa itu adalah hanya sedikit dari ramai-ramai orang. Ingat, ada hadis kursi kalau tidak salah ya. Nanti di pada mahsyar Tuhan meminta Nabi Adam, wahai Adam, kumpulkan anak cucumu semua. Separuhnya akan masuk ke syurga, separuhnya akan masuk ke dalam neraka. Lalu Nabi Adam bertanya, wahai Allah, berapakah masuk syurga? Berapakah yang akan masuk ke dalam neraka? Kata Allah, jawab Allah, setiap 1000 orang, 999 itu semua masuk dalam neraka, satu saja yang masuk dalam syurga. Wah, artinya yang masuk syurga itu adalah orang luar biasa. Orang yang luar biasa, lain daripada orang lain. Suka belajar, suka beramal, suka mendekatkan diri. Dia lain daripada. Jadi kita jangan, kalau nak maju, pesan saya, jangan ikut orang. Kita maju sendiri. Jangan kita heret orang. Lalu heret orang, marilah sama-sama ikut saya ni, guna apps ini. Tak maunya orang itu. Jadi kita tinggalkan. Kita saja yang guna benda ini. Ya, gitulah. Nak jadi orang hebat, kita pergi sendiri. Kita ajak mereka boleh, tapi jangan heret. Kalau heret, mereka tak mau, kita pun tak maulah saya. Kawan saya pun tak nak juga. Dia pun tak nak.
Itu kesian diri kita lah. Okey, cukup saja hari ini motivasi, peringatan, ilmu, wejangan, ceramah, tazkirah. Mudah-mudahan sangat bermanfaat, memberi pencerahan kepada siapa yang agak sedikit kegelapan. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.